Diretór Asosiasaun HAK, Feliciano da Costa Araújo, husu membru F-FDTL foin-sa'e sira tenke rai an no hatudu atitude di'ak iha públiku. Diretór HAK ne'e espera, ho ezisténsia FALINTIL ba dala 50 ne'e, bele iha transparénsia ba prosesu rekrutamentu kadetes F-FDTL sira, tanba moto FALINTIL nian, povu mak bee, no FALINTIL mak ikan. Tanba ne'e, tenke konsidera sidadaun sira. Portantu, Forsa Defeza Timor-Leste sai hanesan salvaguarda ba Estadu no povu maubere ida-ne'e, tanba ne'e, nia apela ba membru Forsa Armada foin-sa'e sira, tenke respeita farda ne'ebé sira hatais, tanba farda ida-ne'e sosa ho ruin no raan eroi sira, ne'ebé uluk luta ba libertasaun rai doben ida-ne'e. Iha loron FALINTIL nian ne'e, sira hatene ona, moto ida sempre uluk hatete dehan FALINTIL hanesan ikan, povu mak bee. Entaun, atu tau buat ida-ne'e didi'ak, ha'u hanoin jerasaun sira mais antigu, ha'u la temi ida por ida, ne'ebé mak husi sira-nia kargu, mai ona be hanesan sidadaun baibain, sira rasik nafatin sempre espera, sira-nia espetativa boot ida, Forsa Defeza FALINTIL ne'e di'ak nafatin, sai hanesan ema dehan be salvaguarda ba Estadu ida-ne'e, salvaguarda mós ba povu. Fatin hanesan, Diretór Organizasaun Luta Hamutuk, José Alves sente triste, tanba espíritu luta nian seidauk to'o rohan, seidauk tuir esperansa FALINTIL nian katak, povu mak bee, FALINTIL mak ikan. Nia parte preokupa, tanba depois de ukun an, FALINTIL sira hetan moris di'ak, enkuantu povu kontinua moris iha susar nia laran. Tanba ne'e, nia husu ba gerrilleiru sira ne'ebé sei moris, labele buka de'it dolar, tenke loke matan ba povu nia susar, hodi ezije governu hadi'ak povu nia moris. Esperansa FALINTIL nian. Povu maka bee, FALINTIL mak ikan. Maran ona, povu baibain. Ema sira ne'ebé mak uluk kontribui ba FALINTIL sira mós agora balun moris ladauk di'ak. Tanba depois de independénsia ida-ne'e, ida-idak buka nia dalan oinsá mak atu hetan di'ak. Ne'ebé, ba ha'u, ida-ne'e tristeza boot. Husu ba gerrilleiru sira ne'ebé mak sei moris, favór ida labele hanoin de'it imi-nia an, favór ida labele buka de'it dolar, maibé buka imi-nia maluk sira ne'ebé mak sei terus iha foho ne'ebá, buka povu ida-ne'e nia susar, hato'o ba, ezije ba iha ita-nia governu. Aleinde ne'e, membru F-FDTL sira tenke kolabora ho programa governu nian, hodi hadi'a povu nia moris iha baze, la'ós han toba de'it, tanba ohin loron funu la iha. Reportajen Fifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.